Ayna dergisi. Hamburg Türk Basın Birliği tarafından düzenlenen ulusal ve yerel Türk basınının sorunları konulu panele ilgi büyük oldu. Ondan itibaren de Güneş dergisi olarak çalışmalarımıza başladık. Panele İhlas Medya Grubu Avrupa temsilcisi Kenan Kubilay, Akşam Gazetesi'nden gazeteci Ahmet Özay, Doğan Medya Şirketi İş Yeri İşçi temsilcisi Naki Çolak ve Güneş dergisi sahibi Rıza Atamtürk konuşmacı olarak katıldılar. Panelin moderatörlüğünü Hüseyin Dörtyol ve Erdal Altuntaş yaparken, panele izleyici olarak çok sayıda vatandaşın yanı sıra sivil toplum örgütü temsilcileri de katıldı. 2006 yılında da yine Hamburg ve çevresi. Panelin açılış konuşmasını Hamburg Türk Basın Birliği Başkanı Mehmet Atak yaptı. Bu baskı havası karşısında Almanya'dan yayın yapan Türk medyası da dolaylı olarak nasibini almaktadır bize göre. Ve ideolojik gazeteler haricinde muhalif haberlere, yayınlara maalesef yer verilemiyor fazla. Bütün bu olumsuzluklara rağmen yerel ve internet medyasında gün geçtikçe bir yayılma gözleniyor. İşte bu ortamda Hamburg Türk Basın Birliği olarak bugünkü panelimizi düzenlemeyi bir vazife attık. Ardından söz alan gazeteci Ahmet Özay konuşmasında yöneticileri eleştirdi. Türk basını derken Avrupa'da özellikle Almanya merkezli Türk basının da çeşitli evrelerden geçtiğini dikkat almak zorundayız. Gazeteler, televizyonlu gazetecilik dönemi, internet medyasının insanın gündemini doldurduğu dönemde Türk basını, özellikle Avrupa'daki yazılı basın, Türk basının özellikle son 2007-2008'lerden sonra Frankfurt'ta girdiği süreç, Hürriyet Gazetesi'nin kendi yazı işlerini lağv etmesi kararı, Zaman Gazetesi'nin Frankfurt merkezi çıkarttığı Avrupa baskısının bölge gazeteleri şeklinde bölünme süreci, Sabah Gazetesi'nin el değiştirerek Almanya'ya yeniden TMSF idaresinde gelme süreci. Böyle baktığımız zaman çok farklı şeylerden bahsetmek mümkün olabilir. Ama ben aslında birazcık daha bu soruyu açmak amacıyla Alman gazetecilerin zamanında, yani 90'lı yıllarda özellikle Alman kamuoyunun Türkiye ile kavgalı olduğu dönemde bize yaptıkları bir itham vardı. Çok ağrıma giderdi. Derlerdi ki, yani sıkıştıkları zaman, ya işte siz ne konuşuyorsun veya sen ne konuşuyorsun? Böyle yani çok çirkin ortamlara tanık olurduk 90, 91, 92, 93. Bu Helmut Kohl dönemiydi. 94'ten sonra biraz değişti. Siz İstanbul'dan direktif alıyorsunuz. Yani sen gazeteci değilsin, sizler kuklasınız. Onlardan Ankara'dan direktif alıyorlar. Bu çok benim alındığım bir itham olmuştu. Çünkü açık söyleyeyim, Milliyet Gazetesi dönemi haricinde Frankfurt'ta biz İstanbul'dan hiç direktif almadık. Halkı ne kadar ciddiye alırsanız halk sizi o kadar ciddiye alır. Kimse gerizekalı değil yani. Bunu gazete yöneten insanlara söylüyorum yani. Bu şiar olmuş tabii. Kenan Bey'i tenzih ediyorum tabii. Kenan Bey her zaman için halkın yanında olmuş, halkı anlayabilen ve ona göre işletmesini de bütün bu dalgalı denizlerde gerçekten bir idareci olarak başarıyla, onuruyla sürdüren bir büyüğümüz. Onu tamamen bu tartışmanın dışında tutuyorum, onu da söyleyeyim. İhlas Medya Avrupa Genel Müdürü Kenan Kubilay ise bir yönetici olarak medyanın gücünü değerlendirdi. Medyanın gücü nereden doğar? Eğer okuyucu kitleniz var ise, o okuyucuları harekete geçirebilecekseniz, etkili olabiliyorsanız, güç oradan doğar. Ama siz Avrupa'da hani sorudan dolayı geliyor, ulusal medya ne kadar biz burada etkili olabileceğiz, evet olabildik. Yani eskiden Ahmet arkadaşımız iyi hatırlar, 70-80 bin kişi yürüyebiliyordu. Sokaklara dökülebiliyordu bir mesele olduğu zaman. Kenetlenebiliyordu. Ama bu kenetlenme sadece medyanın gücü kaybettiği için değil, bu toplumsal bir sorun, sosyal bir sorun aslında. Şimdi Naki arkadaşımızın da verdiği örnekte de aynı şekilde. Onun yeğeni
Yani burada doğmuş, burada büyümüş, Türkçeyi zor konuşuyor. Şimdi Türkiye ile bilgisi ne kadar bunun? Konuları ne kadar değerlendirebilecek, nasıl değerlendirebilecek? Ondan ne bekliyorsunuz? Yani veremedik ki bir noktada. Verebilseydik, hazırlayabilseydik, efendim o birlik, beraberliğe ihtiyacın olduğunu söyleyebilseydik, anlatabilseydik birçok sorun çözülmüş olacaktı. Onun için aslında bu panel sadece bir medya paneli değil yani. Buradaki Türk toplumunun sosyal bir paneli aslında. Şunu söyleyeyim, sizler kötü bir gazetecilik yapmadınız, sizler iyi bir gazetecilik yaptınız ama yani burada bir de tarla önemli. Yani tohumu çok iyi olabilir ama tarlan yoksa nereye ekeceksin sen bu tohumu? Tohumun yani. Tarla gittikçe azalmış. Yani okuyucu kitlesi azalıyor. Yani ne yaparsan yap, takla attır, en güzel haberi ver, kaliteyi yüksel. Ama o kaliteyi anlayacak toplum da lazım. Şimdi öyle bir dönemdeyiz ki hani çok aklınıza sığ var, ağzı olan konuşuyor. Doğan Medya Şirketi iş yeri işçi temsilcisi Naki Çolak, yapılan çifte standartlara dikkat çekti. Şubat 2013'te böyle bir karar alındı ve nedense Hürriyet, Frankfurt yazı işlerindeki bütün elemanların işine son verildi. Ve Hürriyet artık Avrupa'da esasında yazı işleri elemanlarıyla bu işi götüremez duruma getirildi. Ve denildi ki artık yazı işleri yani gazetenin beyni İstanbul'da olacak denildi. Avrupa'daki olup biteni İstanbul'daki arkadaşlarımız artık bundan sonra yönlendirecek ve burada dış bürolarda kalan gazeteci arkadaşlarımızın desteğiyle Avrupa'ya bir gazete yapılacaktır. Şimdi size çok vahim bir konu aktarmak istiyorum. Enesu davasına Türk gazetecileri alınmadı diye bir Hürriyet'te haber çıktı. İçin esasında olayın özü, düşünebiliyor musunuz? Bir Sabah gazetesi veya bir Zaman gazetesi veyahut da herhangi bir yerel Türk gazetesi zamanında akredite olmuş olsaydı ve girmiş olsaydı ne olacaktı? Kesinlikle böyle bir kampanya yapılamayacaktı. Ve biz Hürriyet gazetesi veya Sabah gazetesi dışarıda kalacaktık. Aylarca böyle bir kampanya yapılamayacaktı diyorum size. Yani bu ne demektir? Şans eseri bir Türk gazetesi, yani mesela bir Sabah gazetesi Enesu davasına akredite olmuş olsaydı Hürriyet gazetesi bunu diyemeyecekti. Yani biz zamanında akredite olmamışız. Neden olmamışız? Hürriyet gazetesini aramışlar. Demişler ki, bakın hiçbir gazeteyi aramıyorlar normalde ama Hürriyet gazetesine değer veriyorlar, arıyorlar mahkemeden. Diyorlar ki, yarın akredite başlıyor. Zamanında akredite olun deniliyor. Ama Münih bürosundaki arkadaş başka bir işi var diye o gün yetiştiremiyor akreditasyonu ve akşam saat 4'ü 35 geçe herhalde akredite oluyor, faks gönderiyor. Ama mahkeme saat 4'ü çeyrek geçe kapatıyor. Ve son akreditasyon zaten 4'ten önce bitiyor. Beyniniz de burada olması lazım. Gönlünüz burada olması lazım. Kalbiniz burada olması lazım. Maalesef bu artık Hürriyet gazetesi için söz konusu değil. Yani gelinen nokta burası. Bu Enesu davasında bu kadar çok yaylarının kopartılması esasında yine Hürriyet gazetesinin burada elemanlarının bulunmamasından kaynaklanıyor.